Ia ko hai te ne holoholoʻi, ko e ʻEiki pē. ʻIo, ko e kakai ʻoku falala fuʻu mo tuʻu ʻenau ʻamanaki ʻi he ʻEiki. Neongo e hoko mai ʻa e māvae, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotoa kuo aʻusia. Ko e efiafi ni foki, ʻoku meʻa tonu heni ʻa e Taʻahine Kuini ʻo ʻafio fakataha pea mo e kakai ʻo e fonua kuo nau lava mai mei he tapa kehekehe. Kāingalotu e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu mei Nukuʻalofa, Kolofoʻou, ʻoku nau lava mai fakataha pea mo e Siasi Uēsiliana ʻo Fasi mo e Afi ʻa Tungi. Pehē ki he kāingalotu e Siasi Konisitūtone, kae ʻumaʻā e kāinga Huakava mei Liku pea mei Haʻasini. ʻOku nau ʻi heni kotoa pē he efiafi ni ke hapai mo hūfekina ʻa siʻi laumālie ʻo Palōnesi Tuputupu ke ne toka ʻi he fiemālie. Kae fakafetaʻi pē muʻa, neongo ko e kafo ʻi he fale ʻo Haʻa Havea Lahi, ka ʻoku ongo pea uhu, koeʻuhi ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu fekauʻaki ʻi he laveʻi ʻa e fakahohaʻa ko eni. ʻOku meʻa mai ʻa e tamaiki pea mei he fonua ʻo e konitinēniti. Pehē ange mai ko e hala tuʻu, pehē ange mai ke fai kapakau, kae fakafetaʻi, ko e kelesi ʻa e ʻEiki pea mo ʻene ʻofa ʻoku ne fakafeʻauʻautaki, neongo ʻa e vaetuʻua ʻe he vahafolau pea mo e ʻōseni loloto. ʻIkai lava ke nau meʻa ʻi heni ke kau fakataha ʻi he tengihia. Kae fakafetaʻi pē homau laumālie ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo fakafehokotaki e ʻōseni loloto ke mau kau fakataha pē pea mo e Fale ʻAlo ki he konitinēniti ʻi he fakafetaʻi mo e fakahounga. Tapu ange pea mo e Fale ʻAlo, ʻa e kui, ʻa e faʻē Fita, naʻa ne fai hono fakalekesi, naʻa ne fai hono ʻohake, ʻio, naʻa ne foaki kakato ʻo lalanga ai ʻa e moʻui kuo tuʻu kaukaua ʻi he ʻaho ko eni, aʻusia e taloni ʻo Tonga. ʻIkai siʻi ha lea ke u fakamatalaʻi he efiafi ni. ʻOku hā pē ʻa e ʻulungaanga ʻo e tangata. Tapu ange pea mo e fefine ko Palōnesi Tuputupu ʻi he talanoa ʻo e hiva mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻi he ongo mālie ʻo e ngaahi hiva. ʻA e taʻehāpe ʻo Saione ko e fakavīkiviki ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e mahuʻinga ia ʻi he mole ʻa e mataʻikoloa. He taumaiā ko e folau ʻa e vaka ni ki ha toe taulanga, ka ʻoku taumuʻa kotoa pē ko e folau ki hēvani. Pea hangē ko e lotu mo e hūfekina ʻoku hake atu talu mei he ʻaho ʻe ua kuo fai ai e māvae mo ia, ko e hapai ai pē ʻo e laumālie ʻo siʻi Tuputupu ki Pulotu ki he ʻEiki, ke ne afeitaulalo ʻa e kau māʻoniʻoni ʻo loto langi ke talitali lelei ʻa ʻene fononga, ʻa ʻene fononga ki ʻapi ke maʻu hono kalauni, ʻa e foki ki ʻapi ki he fiefia ʻo e tangata. He ko e ʻapi ia ʻo e hiva taʻetuku mo e fakafetaʻi, ʻoku ʻikai ha mamahi, ʻikai ha loʻimata, ka ko e kau fakataha mo e kau māʻoniʻoni he fakalāngilangiʻi ʻa e Lami ʻi hono ʻafioʻanga. ʻIo, meimei ko e tokolahi heʻeku laveʻi atu mei he feituʻu ko eni ʻoku ou fokoutua ai ke kakato heni. Muimui mai he tama ko Pilinisi ʻAta, ʻa e kau nōpele, mo honau ngaahi fāmili, ʻa e ngaahi haʻa kehekehe ʻoku fai ʻa e fepikitaki, ʻoku fai ʻa e fekaukauʻaki. Ka ko e meʻa tēpū, ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo ʻomi ʻa e kakai tokolahi ke nau lava mai he efiafi ni ke kau fakataha pea mo e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻo Kaukauloka ʻi he lotu pea mo e hūfekina ʻo e efiafi ni. Lolotonga e fakahā ko eni, ʻoku hiva pē ʻa e Maʻimoa Maopa mo e Talitali, he ʻoku ʻamanaki ke hāʻele ʻe he Tuʻi ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono, ʻa e lotu pea mo e maʻunga kelesi ʻo e efiafi ni, ka ko e hūfekina ʻo e siʻi laumālie ʻo e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatauange ke hāʻele mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo kau fakataha pea mo e foʻiʻanga ʻo e efiafi ni, ke hiki ʻa e langilangi ʻo e ʻEiki. Koeʻuhi, tapu ange mo e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu, ko ʻene moʻui mo ʻene fua fatongia mo e ngaahi lelei naʻa ne fakaʻinasi ai e kaungā fononga ko e ʻaho ni, kuo ne tatau mai, tukuange au ke u foki, ke u foki ki he ʻapi, ki he ʻapi ʻo e Tamai. ʻOku ou tui, Katalina, heʻeku laveʻi atu e kakai ko eni kuo nau ʻahia ʻa e falelotu ni. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai ʻoku nau nofo takatakai pē ʻi he ngaahi tēniti, ʻa e mahuʻingaʻia he mataʻikoloa, ka ko e vāsi kakala ʻo e ʻapi ko Tali ki Haʻapai kuo fakatōlau. Ko e manatu ʻofa, ko e manatu melie, ko e manatu lelei ki he ʻaneafi ʻo e moʻui mo e fai fononga mai ki he ʻaho ni. Ko ia e fakahohaʻa ʻo e efiafi ni, lolotonga pē ʻoku kei fai ʻa e tatali ke tūʻuta e hāʻele, pea ʻafio pē heni e Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e tamasiʻi ko Pilinisi Ata mo e houʻeiki ʻo e fonua, pea mo e fefine fahu ʻoku ne ʻi heni pē ke fai ʻa e fakalangilangi ʻo e efiafi ni, ʻa Lopina Nakao. ʻOku kei holo mai pē ʻa e siʻi kakai ʻenau fononga pea mo e ngaahi kato fakamokomoko mo e kakala ke ʻomi ke fai ʻaki ʻa e fakalangilangi ʻo e efiafi ni. Pea ʻoku ou tui au ʻe pānamu kakala ke ʻafio mai ʻa loto tatau ki he lotu pea mo e hū pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. ʻOku ou tui, Katalina, ke ke tānaki mai he fakahohaʻa kuo fai. ʻOku ʻi heni e Laumālie ʻo e ʻEiki, he ʻoku kūnima pē ʻa e kāinga, ʻa e fāmili, ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, naʻa mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Kaukauloka. ʻOku fai pē ʻa e kūnima mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Aʻusia e ʻaho ni ko e ʻuluaki Sāpate, ko e ʻuluaki ʻaho ʻo e valuʻi māhina ʻo e taʻu. Naʻe ʻikai hangē faingataʻa e hala fononga ia, ka ko e ʻaho pē ko eni naʻe toka tuʻutuʻuni mei muʻa. Ko e ʻaho, tapu ange pea mo e fefine ko Tuputupu ki Pulotu, ko e ʻaho ʻo e foki ki ʻapi, ko e foki ki he fiefia, ko e foki ʻa e kau ikuna ki honau ʻapi maʻu. Te u tuku ange kia Katalina ke hoko atu pē ʻa e matalanoa ʻi he taimi tatau pē. ʻOku mou meʻa mai pē ʻa kimoutolu mei he ope ki he ngaahi hiva pea mo e fakavīkiviki mo e fakafeʻao, teuteu ke kamata e houa lotu ʻo e efiafi ni. Mālō, Katalina. Mālō ʻaupito Lātū Pātolo. Ka ko hono tuku atu pē ʻo e ngaahi fakamatala ʻo hangē pē ko ia kuo tuku atu ʻe Lātū Pātolo, ko e fakamatala ko eni ʻoku fakahoko atu ia ʻi he ouau pe ko e polokalama failotu fika tolu eni. Naʻe kamata mai ʻaki ʻa e failotu ʻa e kāinga ko ia ʻo Pekia, ʻo ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea mei he Vahefonua Vavaʻu, ka ko kinautolu mei Vaimalō. Pea hoko mai ai ʻi he ouau mo e polokalama failotu fika ua, ʻa ia ko ʻaneafi ia, efiafi ʻaneafi. Naʻe kau mai ki ai ʻa e kāinga ko ia mei Vainī, kae ʻumaʻā foki ʻa Tokomololo, mo kinautolu e kau taki lotu mo e kau tauhi fonua ko ia ʻo e kāinga ʻo ʻEiki Nōpele Maʻafu Tukuiʻaulahi, ka ko e kāinga tonu pē ia ʻo e Meʻaʻofa-ʻEiki. Ko e ʻaho ni leva ʻoku ou kau mai ki ai ʻo hangē ko ia naʻe fai atu ki ai e lave, ko Kolofoʻou Fasi-moe-Afi, kāinga ʻo Huʻakavameiliku mei Haʻasini, kae ʻumaʻā foki e tangataʻeiki palesiteni, pea mo e kāinga lotu ko ia ʻo e Siasi Tonga Konisitūtone. Ko e ouau ʻoku mātuʻaki molumalu pea ʻoku mau kei kole ai pē ke mau hūfanga ʻi he ngaahi fakatapu kotoa pē mo e tala kakato ʻo e lotu mo e fonua. ʻOku ou laveʻi pē ʻoku ʻi ai pē ʻa e kakai tonu ʻoku ʻanautolu ʻa e lea ʻi he ngaahi feituʻu mo e ngaahi haofanga pē ni. Kae kehe, tuku pē muʻa ke mau kei kau atu pē pea mo e Broadcom Broadcasting ʻi he fakahoko atu e ngaahi fakamatala ko eni, kae tautefito ke ʻinasi ai ʻa Tongatapu, toenga ngaahi tukuʻi-motu, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu tokolahi taha ʻoku mou meʻa mai mei tuʻapuleʻanga. Mahino pē foki ko e fāmili pea mo e kāinga tautonu ʻo e pekia, ʻa e ʻunaloto ʻoku fai mai ki Tonga. Pea hangē mai naʻe ʻikai ke lokatuʻu ʻa e ngaahi kauʻāfonua ka lava ke mou meʻa mai ki Tonga ʻo kau fakataha ʻi he ngaahi ouau, ʻi he ngaahi failotu, pea aʻu ai pē ki ʻapongipongi, ki he ʻaho ʻoku aofangatuku ai. Kae kehe ʻoku hoko pē ʻa e kau atu ʻi he fakamafola lea, kehe pē ke aʻu atu kiate kimoutolu, pea fakatauange pē ʻoku ongo lelei atu pē ʻo tatau ʻi he lea pea mo e ʻata. Ko Tonga eni ʻoku fai atu mei ai e fakamatala, neongo foki e ngaahi faingataʻa ʻoku ne ʻākilotoa e anga ʻetau nofo mo ʻetau moʻui. Kae taumaiā e tuku e vaka ka tau kakau. Kuo pau pē ke tau feinga ko e hā e ngaahi founga ko ia ʻe fai ai ʻa e fetuʻutaki, pea fai ai ʻa e felōngoaki. Pea ʻoku mau lau ko e koloa mahuʻinga ʻa e fakahoko atu e ngaahi fatongia ko eni. Pehē foki ki he anga e tuʻu ʻa e polokalama, ko e lau momeniti pē mei heni kuo tūʻuta heni ʻa e hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio Tama Tuʻi ko Tupou Ono, ka kuo ʻosi meʻa pē ʻa e Taʻahine Kuini, Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e houʻeiki ʻo e fonua, kau taki lotu, ko e kāinga pea mo e fāmili. Tuku kehe ange ʻete mamata atu ki he kakai tokolahi. Ka ʻoku mahino pē, pe ʻoku ʻi ai ha pīkinga, pe fāmili, pe kāinga, ka ʻoku laveʻi ʻe he taha kotoa ʻa ia ʻoku fai ki ai ʻa e failotu efiafi ʻo e ʻaho ni. Ko e meʻa pē ʻoku mau fanongo ki ai ko e ngaahi talanoa mo e tapaekina ʻi he ʻulungaanga, ʻi he tōʻonga moʻui. Kae kehe, neongo ai pē te tau toe fakamatala, ka ʻoku tau mātā tonu pē ko e hā e tūkunga ʻo e ʻaho mo e fononga ʻoku tau fai, pea ʻoku tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Ko e ngaahi taʻu ʻe 90 tupu kuo aʻusia ʻe ʻEiki Palōnesi Tuputupu Vaea. Ko e efiafi fakakoloa eni. Pea ko e talu mei he taimi 108, taimi ko ia ʻa Tonga, ʻo aʻu mai ai ki he houa ni, ko e toki hoko eni ha meʻa pehē ʻi he fonua, tuku kehe ange ngaahi taimi ʻo e saikolone mo e ngaahi fakaʻevaha fakaenatula. Ko e tāmateʻi ʻosi ʻa e ʻuhila ʻi Tongatapu kotoa. ʻOku mau fakamālō pē foki koeʻuhi kuo ʻosi maau pē ʻa e ngaahi mīsini ʻuhila talifaki, generator, ʻO makatuʻunga ai e faingamālie hono fakahoko tatau pē ʻi he lea pea mo e ʻata ʻi he letiō, kae ʻumaʻā foki ʻa e peesi Facebook ʻa Broadcom FM Broadcasting ʻoku aʻutaki atu ai ʻa e ngaahi fakamatala ʻi he lea pea mo e ʻata kiate kimoutolu. ʻOku fakafuofua ʻe toki hoko atu pea moʻui mai ʻa e ʻuhila ki Tonga kotoa ʻi he taimi hoko ʻa e 9 ʻi he efiafi ʻo e ʻaho ni, ka ko e ʻalu hake eni ke hoko ʻa e 6, toe miniti nai ʻe 12 pea hoko ʻa e 6. Pea ko e meʻa pē ʻoku mau fiefia ai koeʻuhi ʻoku ʻi ai pē ʻa e faingamālie neongo ʻa e mate ʻa e ʻuhila ʻi he kotoa ko ia ʻo Tongatapu, ke kei lava pē ʻo fakahoko kakato pea ʻoku ʻikai ke uesia ai ʻa e fakamafola lea. ʻE Lātū, te u tuku atu he ʻoku ou ʻilo ʻoku vave pē ʻa e taimi, ka ʻoku mahuʻinga pē foki ʻa e fāmili pea mo e kāinga. Mālō Katalina, pea fakamolemole pē kae ʻomi e faingamālie ʻo e finemotuʻa ni. He ʻoku moʻoni ʻa e lea ʻoku ʻeiki ʻa e fekau. Ka ko e feituʻu ʻoku totonu ke fai mai ʻa e fakahohaʻa ni, ʻoku ʻilo pē he siʻi hono ngataʻanga. Ka koeʻuhi ko e fatongia ko ia ʻoku fai ai ʻa e fakakakato ʻo e fatongia ko ia ʻi he efiafi ni. Lolotonga e tāmolaka e taimi, ke aʻusia e taimi ke fakahoko ai ʻa e ouau lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni, ʻoku moʻoni ʻa e lea. Neongo ʻoku ko e meʻangāue ko eni ʻoku mau fakahoko fatongia atu mei ai, ʻoku puleʻi ia ʻe he ʻuhila mo e ivi ko ia, kae fakafetaʻi pē ʻi he efiafi ni ʻoku faingamālie ke lava ʻo fakakakato ʻa e fatongia ʻoku mau fiefia ke fakahoko atu, ke aʻu atu ki he ʻotu muli na mo e ope kiate kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei ai. He ko e tengihia ʻoku ʻikai ko e loto fale pē ʻi Tonga, ka ki he tapa ʻo e kolope ʻoku ʻi ai e fekauʻaki, Taʻahine Pilinisesi, ki he konitinēniti, ʻa e ʻofaʻanga ʻo e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu. Neongo ʻoku ʻikai ke meʻa heni ʻa e kiʻi taʻahine, ka ʻi hono loto mo hono laumālie ʻe tapu mo ia, ʻoku ʻi ai e manatu melie, ʻoku ʻi ai e manatu ʻofa, ʻoku ʻi ai e tangi tōpili, ʻoku ʻi ai e manatu ki ʻapi, ki he kui tapu mo ia, naʻe alaisia Laikolonga ʻa ʻene toʻo fatongia ʻo tupu ai ʻa e huli ko eni, tapu mo e Taʻahine Pilinisesi ko Haheilala Tangitangi ʻi loto palasi ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā e siʻi kau pilinisesi mo e pilinisi ʻo ʻOtu Muli na. Fakafetaʻi ko e ʻaho ni ʻoku tau koloaʻia ʻi he meʻa kotoa pē, mo e fakafetaʻi ʻoku fai ʻi he fāmili Taʻahine Kuini pea mo e kāinga. ʻOku fai ai ʻa e fakafetaʻi. Ko eni kuo tūʻuta heni ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, fakataha pea mo Lord Tuita. Ko e kau mai, ko e fāmili, ko e fekauʻaki, ko e taʻataʻa, ko e toto ʻoku ne fakafehokotaki ʻa e fāmili tautautefito ki he ʻuhinga pea mo e tala kakato ʻo e faʻē fita ni tapu mo ia, ʻa e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Maʻafu Vaea. Kae kehe ʻi he efiafi ni, kuo papanga ʻeiki ʻa e falelotu ni ʻi he meʻa heni ʻa houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua, pea mo e kāinga ʻofa kotoa pē. Ke kau fakataha he lau e mālō e ʻEiki, pea mo ia kotoa pē ʻoku ne fai ʻo lava ke holoholoʻi ai ʻa e ngaahi loʻimata ʻo e siʻi fatafata mo e tangi ʻa loʻimata, ʻo lava ai ke fakakakato e ngaahi fatongia, ʻo lava ai ke toʻa ʻa ia ʻoku vaivai, ke lava ai ke naʻa ʻa ia ʻoku tangi laulau. Kae fakafetaʻi he meʻa kotoa pē ʻoku tau aʻusia, he ʻoku ne tala e langilangi ʻo e ʻEiki ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku hā hono nāunau pea mo hono langilangi ʻi he efiafi ko eni. ʻIo, ʻoku faingataʻa ʻa e fefonongaʻaki ʻi he tapa kehekehe, ka ʻoku hanga ʻe he ʻofa ʻo meia e kakai ni ke nau ʻi heni, ke kau fakataha pea mo e Taʻahine Kuini, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Vaiea, ʻi he lotu mo e hū mo e fakafetaʻi, ʻo hangē ko ia ko e ʻaho ʻo e ʻEiki. ʻOku toe pē ʻa e fahaʻipō ʻe taha, pea lava ʻa e fakafeʻao, neongo ʻoku toka pē ʻa e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu he ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Ka ʻoku fakataha heni ʻa e kāinga ke fai ʻa e lotu pea mo e hū he efiafi ni. Hangē pē ko ia kuo mou meaʻi, naʻe kamata ʻi he ʻuluaki failotu, ko e failotu ʻa e fāmili. Tapu pea mo e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu, naʻe fakafofongaʻi ia. Pea mei he kāinga mei Vaimalō pea mo e ʻapi ko Sailoame, ʻo tataki pē ʻe he faifekau, Faifekau Tēvita Ngungutau Tapueluelu, ʻa e fakafāmili ʻi he ʻapi ko Tali ki Haʻapai. Pea ʻi he ʻaneafi ko e kāinga ʻo Maʻafu ʻi Tokamoelolo, kae ʻumaʻā e Hūfanga Lupe. Ka ʻi he efiafi ni ko e Kolohau mei Kolofoʻou, ʻumaʻā e kāingalotu ʻo Fasimeafe ʻa Tungī. Pea pehē ki Siasi Konisitūtone mo e kāinga Hoʻakau mei Liku mei Haʻasini, nau ʻi heni ke hapai ʻa e lotu ʻo e efiafi ni. Ko eni kuo ʻamanaki ke tūʻuta heni ʻa e Hāʻele, ʻa ʻEne ʻAfio, ke kau fakataha pea mo e Taʻahine Kuini pea mo hono kakai ʻi he houalotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ko eni. Ko hono moʻoni, neongo ʻa e loʻimata ʻoku huʻi ʻaki ʻa e mamahi pea mo e tangi lauʻaitu, kae fakafetaʻi ko e ʻEiki ʻo e folau ʻoku ne ʻi vaka pē. Pea ko ia pē ʻoku ne fakakakato mo fakanonga ʻa e meʻa hono kotoa. Kuo tūʻuta Tupou, tama ko Tupou Ono ʻi he falelotu ʻo e kāingalotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ʻi he Funga 44. ʻI he ngaahi mōmeniti siʻi mei heni, ʻoku kamata leva ke hoko atu ki hono fakakakato ʻo e houalotu. Tau lotolotonga. Tapu pea mo e fale tapu ʻo e ʻOtua. Fakatulou pea mo e ʻaho tapu ni. Tapu pea mo Hoʻo ʻAfio Tupou Ono. Tapu atu pea mo e Pilinisesi Pule, Sālote Pilolevu. Tapu pea mo Pilinisi Ata, kae ʻumaʻā e houʻeiki. Kole ke u hūfanga he talamalu e fonua, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. Kioa, Ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tali ai ʻe Palōnesi Tuputupu ʻo Pulotu Vaea ʻa hono ui māʻoniʻoni ki hono ʻOtua. ʻOku ʻi heni Siasi Uēsiliana Kolofoʻou, Falelotu Senituli kae ʻumaʻā e Maʻimoa Maopa. ʻOku ʻi heni ʻa e Siasi Māhanga ʻa e Taʻahine Pilinisesi Pule, Siasi Uēsiliana Fasi-moe-Afi, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Tonga Konisitūtone. ʻOku ʻi heni pea mo Siasi Uēsiliana Haʻasini mo Hamula, Kavaliku kae ʻumaʻā Kavakimotu, kae pehē ki he kautaha tutuku ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Kole atu ke fai haʻatau lotu. Mālō ʻaupito. Ko ʻetau polokalama failotu ʻa e siasi mo e kāinga ʻi he efiafi ni, ʻe tataki atu ʻa ʻetau lotu ʻe he Maʻimoa Maopa, ʻetau ngaahi ouau fakahiva fakataha mo e kāinga. Ko ʻetau lotu ʻe fai ia ʻe he tangataʻeiki faifekau mālōlō mei he Siasi ʻo e Taʻahine Pilinisesi mei he Fasi-moe-Afi ʻa Tungī. ʻE lau ʻetau folofola pea mei he faifekau mei he kāinga Huakava mei Liku, mei he kali ko Māvaetangi. ʻE fai mo ʻetau himi hono ua ʻe he taulaʻeiki mei he Kolisi Kuini Sālote. Fai pea mo ʻetau lotu, ʻe hoko ki ai ʻa e lotu ʻa e ʻEiki ʻe tataki atu pē ia ʻe he Maʻimoa. ʻEtau himi tukuʻaki ʻe tataki kitautolu ʻe he Maʻimoa ʻi ha ʻanitema, pea fai pea mo ʻetau kelesi. Mou meʻa pē ʻi lalo ʻi heʻetau hiva he 581. Tuʻu ʻoku lau ʻa e lelei ʻo e langi, hono fuʻu mahu mo hono masani. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki taʻe hano pulonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka u ka sio ʻa hono fofonga, te u toki lata ai au. Tuʻu ʻoku lau ki he nofo ko ia, taʻe ha mamahi mo taʻe ha pekia. Ka ko e mata ʻo hono koloa, ʻa e hā ʻa e ʻEiki he taimi kotoa. ʻi ai ʻa e kakai ne ikuna. Ko e kau mafi he ngaahi fonua. Ka ko e mata ʻo hono kau toʻa, ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Tuʻu ko e ngaahi lelei ʻo e langi ʻoku tuʻu maʻu ʻo ʻikai ngatuvai. Pea ka ʻosi ha ngaahi kuonga, te u kei toʻoa pē ʻi hono fofonga. Ka sio pau, lata ai au. Ka ʻoku ka sioa hono fofonga, te u toki lata ai au. Folofola pea mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Filipai, 4 ʻo e vahe, kamata lau pea mei he 4 ʻo e veesi ki he 10 ʻo e veesi. Mou fiefia ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻIo, kau toe ʻai atu, mou fiefia. Ko homou ngana ʻa e taʻe te mou haʻaki ʻeke homou ngaahi meʻa. Tuku ke hā ki he kakai fulipē. ʻOku tūkunuu mai ʻa e ʻEiki, neongo pe ko e hā ʻa e meʻa, ʻoua te mou loto moʻua ai. Ka ʻi he meʻa kotoa pē, tuku ke hā ki he ʻOtua homou ngaahi kole, ʻi he lotu mo e hūfia, pea fai mo e fakafetaʻi. Pea ko e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mamao ʻi he tatā ʻa e ʻatamai kotoa pē, te ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ko ʻeku lea fakaʻosi, kāinga, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku moʻoni, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku taau, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku totonu, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku maʻa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku fakaʻofoʻofa, ʻilonga e ngaahi meʻa ʻoku ongoongolelei, ʻio, ka ai ha ʻulungaanga lelei, pea ka ai ha meʻa ʻoku fakamālōʻia, ko e ngaahi meʻa ia ke mou tokanga ki ai. ʻIo, ko e ngaahi meʻa naʻa mou ako, mo maʻu, mo fanongoa, mo mamata ʻiate au, ko e ngaahi meʻa ko ia te mou fai, pea ʻe toki ʻia kimoutolu ʻa e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e nonga. Pea ko eni, naʻa ku fiefia ʻaupito ʻi he ʻEiki, koeʻuhi ko e faifai, pea toe muka hoʻomou tokanga, ki hoʻomou fakatuʻumālie. ʻA ia foki mou tokanga ai pē ki ai, ka ʻikai haʻamou faingamālie. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi he 491 ʻo e himi. 491. Moʻui hoku ʻEiki, ʻoku ou ʻilo pau ki ai, pea ka hoko hono taimi te ne hāʻele ki māmani. Neongo ʻoku mohe hoku kakano ʻi faʻitoka, efu ʻa e sino ni ʻo mole, ka te u mātā hono fofonga. Mātā ʻe hoku mata ni ʻo ʻikai ha taha kehe, ʻo sio hono langilangi ʻe au naʻe koto kelekele. ʻOku ou fuʻu ongoʻi ē ʻa e ivi te u moʻui ai. ʻAfio mai ʻa e Laumālie ko hoku fakaʻamanaki. Toki foʻou pē ʻa e moʻui, mole ʻa e kovi fulipē, pea kakato ʻa e huhuʻi he sino, loto mo e laumālie. fai ʻetau lotu, ʻoku ou tuku atu ʻa e kaveinga ko eni naʻe fai ʻe he ʻulumotuʻa ki he fefine ni, ʻi he teuteu ʻo e mali ke fakahoko. Moʻui fakaʻeiʻeiki. Fakahaaʻi ai kimautolu ʻoku ke fakatō ki lalo, folofola naʻe lau ko ia pē. Hono manako ia. Ke tau lotu. ʻEiki, tokoni mai ke mau ngali tangata. Fakaʻotua homau anga. Ko e folofola ʻoku fakaofo pea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Moʻui fakaʻeiʻeiki, ke ngali ʻeiki. Moʻui fakafaifekau, ke ngali faifekau. Moʻui fakakoisituku, mo moʻui fakakoisi lolotonga Kuini Sālote, ke ngali ko e koisi Kuini Sālote. Hā pē ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku mau ʻi ai, ʻoku ʻomi ʻe he fakamanatu ko eni ki he talatalaifale naʻe fai ki he fefine ni. Moʻui fakaʻeiʻeiki. Ke mahino, ko e houʻeiki te mo fakataha, te fakahā ai ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē. ʻE ʻOtua, kuo mahino ia he efiafi ni ʻa e fakaʻeiʻeiki ʻene moʻui, ʻi he fakaʻosiʻosi mo hono talanoa, ʻi heʻene maʻu lotu, ʻi heʻene fakahaaʻi, te u feinga pē ki he ʻEiki ke ne tokoniʻi au ke u maʻu ʻene nonga, pea mo ʻene fiemālie, pea ke u fiefia ai heʻeku ongoʻi kuo ne fakahaofi hoku laumālie. Fai tāpuekina mai ʻEne ʻAfio, pehē ki he Taʻahine Pilinisesi, mo Pilinisi Ata, siʻi kau nōpele, mo e houʻeiki e fonua, ʻoku mau fakatahataha heni, pea ʻoku papangaʻi ʻEiki. He naʻe fai ʻo ngali fakaʻeiʻeiki siʻemau faʻē ni. Hangai fofonga mai, Taʻahine Kuini, kaukauloa, kakaumaʻa, toenga e fāmili, hoko atu ʻa e moʻui fakaʻeiʻeiki. Pea ke hā ai ʻo ngali ʻeiki ʻa e falala kakato ki he moʻoni ʻo e ʻEiki ʻa e ʻAfiona, ʻi homau ngaahi loto fale, ʻi ho siasi, ʻi he fonua, ha tapa pē ʻoku eʻa ai ʻa e moʻoni. Ko homau ʻEiki pē koe. Homau ʻEiki pē ʻa e ʻAfiona. Pea ka ke kau mo kimautolu, ʻe fakaʻeiʻeiki ʻemau meʻa. Pea ka fakaʻeiʻeiki, ko e fakalāngilangi ia, ʻoku ʻikai fakamatatuʻa, he ʻoku holoki fonua ia, mo holoki fāmili. ʻAloʻofa mai ā, mai Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e loto fale. ʻA kimautolu ni hono kotoa, fai ke ngali tangata. Pea fakaʻeiʻeiki e meʻa kotoa pē. Ko e lāngilangi pē ʻe ʻa mei ai, pea mo e ngeia ʻo e moʻoni ʻo e moʻui ʻa e Tonga. Ka laka hake lāngilangi mo e kolōlia ʻa e ʻAfiona. Fai mai ā hano fakakakato e moʻoni ʻo ʻemau lava mai, ko e hā e ongoʻi ʻoku ke maʻu? Ko e hā e ʻuhinga hoʻo lava mai? Lava pē ʻo talingofua ʻe he faifekau, ko ʻeku lava mai ke u kaungā lotu mo fakafetaʻi ki ha tuʻutuʻuni pehē naʻe fai ʻe langi, ki ha fefine pehē ke moʻui, pea tupu mei ai e ngaahi vasi ʻoku fakaʻofoʻofaʻia ai ʻa e fonua, pea aʻu ki he moʻoni ʻoku hā lelei ai mo matamatalelei ʻa e moʻui ʻa e Tonga. Fai tāpuekina mai ʻa e houʻeiki kotoa pē, mo kimautolu ni hono kotoa pē. Mau moʻui fakaʻeiʻeiki, he ko e fānau kimautolu ʻa e ʻAfiona. Pea naʻa mau aʻusia ai ʻa e moʻoni ʻo e moʻui ko ia ki hēvani mo e moʻui taʻengata. Fai mai ā homau fakakoloa ke mau hoko ko e ngaahi fāmili, ko e kakai lotu, ʻoku fie lea pē mo tōʻonga moʻui mo ngāue, ke mau fakamoʻoni, mau fakapapau, ʻoku fale ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau moʻui. Ko e lotu mo e hū ʻoku mau fai atu ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ke tau lotu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻafio ʻa ho ʻaloʻofa, Tama Tuʻi ko e Hau ʻo e ʻOtu Felenite, Taʻahine Kuini, mo e fakamāvae kuo teu mo e fakafāmili kuo lava ni, ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he Vunivalu ne ʻafio mei loto tatau. Ko e Tuʻi ʻo Taimi pea mo ʻItāniti. Fai ke tau lotu mo tau hū. Tapu ki he potu toputapu ni. Tapu ki Heʻene ʻAfio Tupou Ono. ʻO tapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho. Tapu ki he Pilinisesi Pule. Tapu ki he Pilinisi Ata. ʻO tapu atu ki he Fahu. Mo Hauaiki. ʻO tulou ki he Faʻē Fita. Kuo ne toka e ala folau ki he ʻapi ko Talikihapai. Ki hoa, kuo hoko atu e fakamālō meʻa kaukau loka. ʻO hā e lea mai ʻa e funga mohu ʻe fā. Fakamālō atu ki he ʻEiki Sea ʻo e Fale Alea, Houʻeiki Nōpele, kau tangataʻeiki faifekau, mo e haʻa fakaʻolunga Tonga. Ua tapu ki he siasi ʻo Tuputupu, ʻo Pulotu, Mafuaea ʻi Kolofoʻou. Pea ngaahi fofonga kotoa pē ʻo pea mai ai efiafi fakakoloa ko eni. Ki hoa, e kiʻi manatu melie nounou pē. Naʻa ku kaukau pē he loka, ko e kiʻi foʻi ʻelili he ʻotu pupua. Pea naʻa ne hau kapa. E fatu e fala e ngaahi feʻunu ʻi hono fale lalava. Naʻa ne hau kapa ke taiki ʻi he lotu mo e ako. Kuo ne toka ʻi he ala folau mo e fiefia lahi mo e fakafetaʻi. ʻO folau atu ki hoa kiate koe, leva e malanga kae tau atu. Mālō atu ki hoa. Fakafetaʻi ʻemau koloa. Lepa pē tuʻa tatau ʻo talifekau. Leveleva e malanga kae tau atu. kuo liuaki ʻa e hāʻele, ko e lava lelei ia ʻo e lotu pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Ka ʻoku kei meʻa pē ʻi heni e Taʻahine Princess Pule, kae ʻumaʻā e tama ko Pilinisiata, pea pehē kia Tuita mo hono fale, pea ki he houʻeiki ʻo e fonua. ʻOku nau kei meʻa pē ʻi falelotu ni ʻi he efiafi ni. Kae hangē ko e tala ʻo e lotu tāpuaki ʻo e efiafi ni mo hono folofola, mou fiefia ʻi he ʻEiki. Kae toe fakamanatu atu, kakai ʻo e tui, ke mou fiefia. Ko e fiefia ʻi he ikuna kuo aʻusia ʻe he faʻē fita ni, kuo ne toka ʻi he fiemālie pea mo e nonga ʻa e ʻEiki. Pea hangē ko e fatongia ʻo e efiafi ni, fakamolemole ʻalā, kau fakakakato atu ko e kāingalotu mo kinautolu naʻa nau ʻi heni. Naʻe fai ʻa e kole hangofua ʻe Failehā, ko e fakafofongaʻi mai ʻo e kāingalotu ʻe fefine ko Palōnesi Tuputupu, pea mei Kolofoʻou. Kae ʻumaʻā ʻa e ongo kāingalotu ʻe Taʻahine Princess Pule, Siasi Uēsiliana ʻo Fasi mo e Afe ʻa Tungi, kae ʻumaʻā ʻa e Siasi Konisitūtone, pea pehē foki ki he kāinga ʻo Kavaliku, pea mei Tuʻaliku, Haʻasini mo Hamula naʻa nau lava mai, fakataha pea mo e Kolisi Tutuku ʻo e Kuini Sālote. Naʻa nau ʻi heni ke kau fakataha ʻi he hapai ʻo e lotu pea mo e hūfekina ʻo e efiafi ko eni. Kae kehe, ʻikai ha lea ʻe moʻua ke fai ʻaki ʻa e fakahohaʻa ni, ka ko e fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Koeʻuhi ko hono nāunau mo hono lāngilangi ʻi he ngeia kotokotoa pē ʻoku fakahā ia ʻi he lotu, ʻi he hūfekina. He ko e toe pē ʻa e fahaʻi pō ko eni pea kakato ʻa e fakafeʻao pea mo e talitali ki he foki ʻo e fononga ʻa e Taʻahine ko Palōnesi Tuputupu ki Pulotu. Ka ʻoku fakafetaʻi pē ʻa e loto kotoa ke kau fakataha ʻi he fakamālōʻia ʻo e ʻEiki ʻi he foaki. Foaki ʻa e faʻē naʻa ne ʻomi ha talanoa fungani ʻo e ngaahi ʻaho ko eni ʻi he fale ʻo e Hau. Pea mei ai ha ngaahi vaasi kakala fungani ʻoku talanoa hono melie mo hono lau ʻi he ngaahi ʻaho ko eni. ʻA e pilinisesi mo hono kau pilinisi. ʻIo, ʻoku nau hoko kotokotoa pē mei he fale ʻo Palōnesi Tuputupu mo Pāloni Vaea. Ko ha ngaahi fofongaʻi maama lelei, ngaahi kakala hingoa, ha ngaahi funganiʻi meʻa ʻoku nau fai fatongia mo tokangaekina e kakai ʻo e fonua. Pea hangē ko e fakahohaʻa naʻe kamata ʻaki, ʻoku tala e tangata mo e fefine ʻi he ʻaho tuku ʻa ʻene moʻui mo e fai fononga ʻi hono nāunau, ʻi hono ouau, ʻi hono meʻa kotokotoa pē. ʻOku lava ke tala he fakahohaʻa tuʻa kuo u fai pea fakamolemoleʻi au. ʻOku fakahā pē ʻe he kakai kuo nau ʻi heni, hāʻele ʻa e tama ko Tupou, ʻumaʻā e Taʻahine Princess Pule, houʻeiki nōpele mo e houʻeiki ʻo e fonua, ʻa e haʻa fakalunga ʻo Tonga, pea mo e kāinga mo e kakai ʻofa kotokotoa pē. Ke tala e lāngilangi ʻo e ʻAfiona naʻe fakafou mai ʻi he moʻui pea mo e ngāue ʻa e faʻē fita ni. ʻIo, ʻOku ʻikai faʻa malava ʻe kinautolu ʻoku vaivai ke matatali ʻa e ui kuo fai. Kae fakafetaʻi, hangē ko e fakamāʻopoʻopo e folofola ʻo e efiafi ko eni. Fakamanatu mai, kāinga, ke tau fiefia ʻi he ʻEiki. Fiefia he meʻa kotoa pē. ʻI he ʻaho e mamahi, fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Pea ʻi he ʻaho e fiefia, tau kei fakafetaʻia pē ʻa e ʻEiki. Ko e toe pē ʻa e pō ni kuo tā ʻi tō e laʻā ʻo Fāngaʻilupe. Ka ʻoku kei fakalau mai ʻa e manongi pea mo e ʻalaha ʻo e moʻui ʻa siʻi faʻē fita ni. Neongo pe naʻe anga fēfē ʻa e fakahohaʻa kuo mau fai ni, ka ʻoku talanoa ʻiate ia pē ʻa e fungani ʻo e ngāue pea mo e moʻui ʻa siʻi Palōnesi Tuputupukipulotu Vaea. ʻIo, neongo e tangi ʻa loʻimata mo e fetangihi ʻoku ongona mai mei he vahi ko Felefonu, kae ʻumaʻā Toka mo e Lolo, heʻikai ngalo ʻa e fatafata māfana mei he ʻapi ko Sailoame, kae ʻumaʻā ʻa Vaimalō. ʻIo, ko e uhu ʻi ko siʻenau fānau tama ʻa e māvae ʻoku hoko. Kae fēfē, ko e hala fononga, te tau fononga kotoa pē he faingataʻa. Te tau hake mo hifo he teleʻa. ʻIo, te tau kakau ʻi he peau. Ka ko hono fakaʻosinga, te tau aʻusia pē ʻo hangē ko ia ʻoku hoko ʻi he ʻaho ni. Kuo tatau mai e taʻahine ko Palōnesi Tuputupu. Mou nofo ā, kau hoko atu au ʻa e fononga ki ʻitāniti. He ko e ʻapi naʻe nofo pē tapu mo ia ʻo ʻuna loto ke kau ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi ʻo e ʻalofi. Neongo kuo liuaki ʻa e hāʻele, pea meʻa atu e taʻahine Princess Pule mo houʻeiki mo kinautolu kotokotoa pē naʻa nau ʻi heni. Ka ʻoku hangē ʻoku vetengataʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, ʻi he kei maʻu pē ʻa e faingamālie ke fai ʻa e fepovoakiʻaki mo fakakakato e ngaahi fatongia ʻoku ʻamanaki ki he ʻapongipongi na. ʻI he houa pongipongi ʻa ʻapongipongi, ko e taimi ʻe toki fakakakato atu ʻe fai ai ʻa e fakamāvae ʻi he falelotu ni pē. Pea kapau ʻoku tokolahi pehē ʻa e kakai ʻoku nau lava mai he efiafi ni, fēfē nai ʻapongipongi na. Ka ʻoku ʻi ai pē ʻa e fakatauange naʻe aʻu taki lelei atu ki he ngaluope, kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei muli na. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai, ko ʻetau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki ʻi he meʻa kotokotoa pē. Teu e ʻapongipongi na mo hono ngaahi ouau ke ʻalomālie ʻo hangē ko e ʻaho ni. Ka faingamālie e meʻa kotokotoa pē, pea kau mai ʻa e ʻEiki ʻi he fakamāvae ka fai. ʻIo, ke tau fakahekeheka e folau ʻi ha langi ʻoku tafitonga, ʻi ha langi ʻoku maʻa, ʻi ha langi ʻoku nonga, pea ʻi he fakatuʻamelie ki he ikuna ʻa kinautolu kuo nau lavaʻi ʻa e tau lelei, kuo nau hiki mei he fakapuepue ʻo e moʻui ke maʻu e fiemālie, pea kuo nau ʻamanaki atu ke maʻu honau pale ʻamalani, nau kau fakataha mo e kau ikuna. Katalina, kuo u laveʻi kuo mātuku atu e fuʻu kakai naʻa nau tefua fakataha ʻo kau fakataha pea mo e Hau ʻo e fonua, Tama ko Tupou Ono, ʻumaʻā e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, ʻi he lotu hūfekina pea mo e fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. He ko e ivi ʻo e lotu pea mo e Laumālie ʻo e ʻEiki ʻoku ne ʻomi ʻa e nonga ki he loto ʻoku hohaʻa. Naʻa mo ia ʻoku tangi ʻa loʻimata ʻoku ne holoholoʻi. ʻIo, ʻa kinautolu kuo ongoʻi liʻekina, pea hangē kuo mole ʻamanaki, ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ke ne fakakakato. ʻOku pehē ʻa e fakahohaʻa ʻoku fai ʻe he finemotuʻa ni he efiafi ni mo e fakatauange te tau felōngoaki lelei ʻi he ʻapongipongi na, pea ke mou maʻu ha mālōlō lelei ʻi homou ngaahi feituʻu takitaha. Manatua atu ʻa e siʻi laumālie ʻo Palōnesi Tuputupu ʻi hoʻomou ngaahi lotu pea mo e hūfaki, ke ne aʻusia e kolōlia pea mo e fiefia ʻo e puleʻanga taʻengata. ʻOku ou tatau atu, ka te u tukuange kia Katalina ke ne fakakakato mai homa fatongia, pea mei he falelotu Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mei Mapu ʻAvaea, ka mou meʻa ā. Mālō ʻaupito e Lātū-ʻo-Ponoa Pātolo, pea pehē foki hono fakakakato e ngaahi fakamatala, kae ʻumaʻā foki e fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e faingamālie ko ia ke fai pē ʻa e lango vaka ki he fatongia ko ia ʻo Lady Luseane Luani. Ka ko hono tuku atu e ngaahi fakamatala ko eni, tautautefito ʻa kimoutolu ʻoku mou meʻa mai mei tokelau, kae ʻumaʻā foki ʻa kimoutolu mei tuʻapuleʻanga, fakatauange pē naʻe aʻutaki lelei atu, pea pehē foki ki hoʻomou lava ʻo meʻa lelei mai ki he ouau failotu fika tolu ia ʻo e efiafi ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea pehē foki mo e fakaafe atu ai pē koeʻuhi ko e polokalama ko ia ʻapongipongi ʻe kamata pē ʻi he taimi 6 pongipongi, taimi ko ia ʻa Tonga ni, ʻoku ou laveʻi pē foki ʻa e kehekehe ko ia ʻi he anga ko ia tuʻu ʻo e taimi, ka ko e 6 pongipongi ʻe kamata pē ia mei he ʻapi ko ia ko Tali ki Haʻapai, ka ko e ouau fakafāmili pē ʻa e fāmili, pea hokohoko ai pē mei ai pē ki he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko ia ʻo Houma, ʻa ia ʻoku fakahoko atu mei ai ʻa e fakamatala ko ia ʻo e houa ni, pea mo e polokalama ne tau toki situʻa mei ai, pea pehē leva ki hono toki fakakakato ki Kolomanatau. Kuo ʻosi maau pē foki ʻa e ngaahi feituʻu ʻe tolu, ʻa ia ko e anga e fakamafola ko ia ʻe fakahoko ʻapongipongi, koeʻuhi pē ke mou meaʻi pē mei tuʻapuleʻanga, kae ʻumaʻā foki Tonga ni, ʻa ia ko e poini ʻuluaki mei ʻapi ko Tali ki Haʻapai, poini fika ua mei he falelotu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga Houma, pea ko e poini fika tolu leva mei Kolomanatau. Kae ʻumaʻā foki mo e mau houngaʻia pē mo e fakafetaʻi ʻi he fie meʻangāueʻaki ʻa e Letiō FM 87.5, pehē foki ki he kautaha Broadcom FM Broadcasting, mo e fakamālō atu pē kiate kimoutolu ʻoku mou toutou tokoni mai mei tuʻapuleʻanga ki he fale ni ʻi hono fakahoko atu e ngaahi fakamatala, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito hangē ko e ngaahi ouau pea mo e ngaahi polokalama pehē ni. Pea hangē pē ko ia kuo u tuku atu, ka ʻi ai ha faingamālie mou toe kau mai pē ʻo tatau ʻi he letiō, kae ʻumaʻā foki ʻa e peesi Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻi he ouau ko ia kuo u lave atu ko ē ki ai. Hangē ne u lave ki ai he kamataʻanga ko ē fakamatala, ʻoku kei lolotonga mate ʻa e ʻuhila ʻi Tongatapu ni kātoa, mei Niutōua ki Haʻatafu. Kae kehe kuo ʻosi maau pē ʻa e teuteu ia ʻa ʻEiki Nōpele Vaea, kae ʻumaʻā foki e kāinga, ki he ngaahi mīsini ʻuhila talifaki, pe generators, ʻa ia ʻoku fakahoko atu mei ai ʻa e fai fatongia ko eni, pea ʻikai ke ngata foki ai, ka ʻe kei hokohoko atu pē ʻa e ngaahi ouau mo e ngaahi polokalama pē ia ʻoku mahino pea maheni pē ia pea mo e fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻetau kei fie kaungā mamahi ai pē mo e Taʻahine Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻEiki Nōpele Vaea, pehē kia Lady Luseane, kae ʻumaʻā Luolua, Cassandra mo kinautolu, ʻa e toenga ko ia ʻo e fāmili. Kae tuku ai pē ke mau tatau atu, kau fai fatongia ko ia mei Houma, mei he tafaʻaki ko ia ʻo e letiō, ko Lisiate Tanatohi, kae ʻumaʻā foki mei he Facebook ko Tupoulea, kae ʻumaʻā Pita Takafua, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻAlipate Kisina, pehē kia Marian Kupu, pea mo au, Katalina Tohi, kae ʻumaʻā foki ʻa Lātū Hoponoa Pātolo, pea mo e ngaahi fakamatala, pea ʻoku ma kole fakamolemole atu ai pē kapau naʻe ngaahi lea ʻe mahehei, kei hūfanga atu ai pē ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae mālō hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa tuʻa ʻofa atu.